Ekipa delegasaun husi Indonézia hala'o enkontru ho ekipa Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, hodi buka hatene kona-ba progresu no dezafiu ne'ebé mak Timor-Leste hasoru adere ba nasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN. Bainhira remata enkontru, Diretór Jerál Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Florencio Fina Dias, ba jornalista iha salaun MSSI, kuarta ne'e dehan, ekipa husi Indonézia mai vizita Ministériu MSSI, hodi diskute prosesu hotu ne'ebé refere ba área dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Iha enkontru ne'e sira buka hatene saida mak Timor-Leste halo ona, no dezafiu saida mak hasoru, no rekomendasaun saida mak hato'o ba sira para Indonézia kontinua fó apoiu. Sira objetivu ohin esplika, sira mai atu identifika dezafiu sira-ne'e, i depois sira mai atu buka dalan para depois atu apoiu Timor-Leste liuliu kontestu tékniku área dezenvolvimentu sosiál. Nia dehan delegasaun Indonézia ne'e mós kompromete sei apoiu Timor-Leste, buka dalan oinsá hola parte no partisipa iha diskusaun ne'ebé organiza liga ba ASEAN. Emerenciana Pinto, STL News.